Assalamualaikum sapihak dek kami kunan datang sarantak datang dari rumah serayul langkah dinanggolong menuju ranah kampung nangku. Kampung nan indah bakulil yang di paga bukit ketinggian di salu gunung tungku tigu tungku nan tigu sajarangan. Batang karam giling gayuran rumputnya ganti-ganti lan sawah bapetak dinan data ladang batumpak dinan lereng cando susunnya bapetak-petak. Mai jauh rononyo para mudo jaguang mopih bilang tangkai bak timah bungula donyo salu menyalu kacang panjang antimun mengarang buah. Mangkok dilika labuh nam panjang labuh gadang jalanyo gadang kasihnya aluih badi kisai batunya pipih badi pimpiang batu bolek susun bersusun. Pagai duit balik batimba pud yang ameh sebelah luar pud yang gini sebelah dalam linjuang babatang-batang membelok jalan kailaman. Halaman nan indak panjang amek melayah bungo selaguri merumbai bungo tali-tali bungo jaus pangijauan mangko bunyi si bunyi-bunyian. Maringeh si balangkan dai bekukuk kinantan suci merentak balam tigo sawa. Talenguang ke dalam parak cuba dak lalayam baru kamun yang sandaran alu limau manih pautan kudu. Tabek nambunta bakulil yang ayinyo janih kanyo jinak gulari babondong-bondong pada sapek basikui-sikui pada puyu baradai ameh garyang malinteh-linteh ju. Lorong di badan diri kami nambak saminsa buruang bondo. Tabang babondong biudaru babega dirimbunan satumpak marau ke kayu rimbun daun tatagon meliek rantiang lai kok suku dinggoing. Badi japun di Bangkaulu penembak kapal di Muaru. Bariampun ambu dek pangulu sambut salam dek juaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum pangiringi salam bismillah pemuka katu mulunyo katu kadisambahkan samu mengucap puji syukur kita kepada Allah. Salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seiring salam jo sambah sujud sabarik bungkanan piawai naracu luruh main daun indak basibak jo basisih bukan bainggo jo babateh. Sambah kepada angku niniak mama orang tu nagadang basa batua. Nambah pucuk sabana bulek nambah urek sabana tunggang dianjong tinggi diamba gadang sandi andiku dalam kampung tampuk jutangkai di nagari. Nambak saminsa kayu gadang di tengah kotu baurek limba gomatan badahan cupak jugantang barantiang barih jabalabeh babungu rimbun di adat babuah katunan bana. Bulih beselu di ureknyo dapek basanda di batangnya gantungan cupak nandu. Pertama cupak usali, kedua cupak buatan. Taruh kepada Imam Khatib bila Maulana jo tuanku. Hulu balang jampang limo bemanti pegawai adat parik dalam pagaran kokoh. Cara dia jo tahu pandai seratu arif bijaksana. Tahu dia angin nambasiru, tahu dia dahan kemempok iyo dirantiang kemencucut. Balum bakilek la bakalam bulala sangkap 30 takilek ikan dalam air ikan takilek jalur tibula tantu jantan batinonyo. Taruh kepada namudo-mudo pemimpiang dunia nan capek kaki naringan tangan. Capek kaki indak panaruang ringan tangan indak pemacah so terantang do sudah. Bati suci bamungko janih tahu dek malu dengan sopan seratu raso jo pariso. Iyo jo kebakeh bundukan duang limpapeh rumah nanggadang. Sumarak di dalam kampung hiasan dalam nagari. Ko idui tampek baniai ko mati tampek banaza kundung-undung ke Madinah ke Payung Panji ke Saruku. Kalilawa di Pulau Rimbang nak rusuh mati tadabih ko gawa minta ditimbang ko dosu ampun nalabih. Bukan tumbilang menggulampai, tumbilang penggali pekuburan, bukan membilang tandu pandai membilang untuk dipersembahkan. Kamano galah dirambahkan iyo kasama dalam baluka kane balam lalu mati. Kamano sambah disambahkan iyo ke pihak orang sapangkari la jo maaf meringi abali angku ketik mendaru. Layang buangku stan parpatih. Bakudu bendi rajo batak kudu nombalang darwaci kesumbu diambil kawasahan. Adat badusun batarata adat bakutu banagari limbago kato disambahkan.
Ada iduk di atas tanah nan sakapa di bawah awan nan sajurai mai kui warih Nabi dua jalan nan diturut. Pertama jalan padu dunia, kedua jalan padu akhirat. Dibatuli jalan padu akhirat. Memasang ni dengan kabul mengunjungi agama Allah, itulah nan banamu anak orang mukmin nama make hukum nalimu. Pertama baca syahadat, kedua sembayang, ketiga puasa, kampe zakat, kalimu nai haji bagi orang nalai bakuasu. Dibatuli jalan padu dunia. Tuak sabung parang judi, ratu bandu sawah ladang padi bareh anak kemanakan. Tumbuh di anak kemanakan, dibalikan pakaian ju pamenan, dibuatkan rumah dengan tanggung. Pamenan biasa hilang rumah tangguh, biasa lapuk pakaian, biasa lusuh itu menurut sepanjang adek ju. Tumbuh di anak selaki-laki, pertama potong rambut, kedua sunnah rasul, ketiga diserahkan pemengaji. Niat di hati, pertama menjadi alim, kedua menjadi khatib, ketiga sumandu menyumandu. Pihak di anak seperempuan, aso sunnah dua perlu masuk, ketiga bersuami, dari kecil menanti gadang, dari gadang menanti patuh ila patuh, janjian tiba kini umur lebih 8 balai tahun. Allah patik puluh berjunjungan. Pihak dek mandeh dengan bapa indak puluh senang dalam hati, dak sudah puluh dalam kiro-kiro nak mencarikan ju nang kajunjungannya. Adek iduk nembatakan dia dek mati bakalamullah mengkok datanglah sirih dari tangguiku iyo ke tangguetan. Padu de hari kalimbari mamak ju nini mamak sanak ju sudaru Allah bahari habis. Janji bakaran tentu batapati padang buku tentu balalui. Alhamdulillah lai basobok jo kemenakan nampak tuh mengkok disuruh ladek mandeh dengan bapak kemun saji ke benamba gonjong. Meminta hukum sifat Allah di sinan dapik ketuban diang. Di hadapan budi ju mu'alim didirikan saksi ju mutawali ijab nandari mutawali kabul nandari marapulai izin nandari anak daru. Di sinan sudah salamai. Tandola salamai debo pulang ke rumah katanggonyo. Iyo kehadapan nenek dengan mama, kekaribaan mandeh dengan bapak. Kok makan diberi kanyang, kok minum diberi sajuk, mangkok dibaca doa salamai. Nanyo tak pakai dinan sah, nanyo tak makan dinan halal, nanyo tak gantung kanan tinggi, nanyo tak sanda puluh kanan gadang. Pihak de mandeh dengan bapak, nyek diati iyo nak baralik ju. Kok iyo secangki ayi, kok iyo sejambah nasi, pulah sabab deba itu. Harimau nan indak meninggalkan balang, gajah nan indak melupukan gadiang, manusia nan indak melupukan barih ju balabeh iyo nambak pitu orang tuju. Kasawah na babungu ampiang, karimbo na babungu kayu, kapasi na babungu ombak, bajala na buah batih, malenggang na buah tangan. Mengkok batang siladu lah kami ladukan, batang sejirak dalam padi, barang nan adulah kami adukan, barang nan indak kemanu kadicari. Ditakik darah di batu, di parah santan di kuku, nampak nyamu dujong rumpui tampek belindung janju paneh mungkin kemanu kadiandukkan, namun adek nak memakaikan ju, namun sarak nak mengazinkan ju. Apulah adek nak dipakaikan, lai basirih di carano, bareh di dulang lai puluh nasi gadang nasi bujang, maikui puluh ragam nuju adah nambah namo